Uzun zaman oldu, varlığından bir haber alamadım. Neredesin şu an? Kimlerle ne yapıyorsun? Aç mısın, tok musun bilmiyorum. Ruhum, kim bakıyor sana? Kiminle yatıyor, kiminle yaşıyor, kiminle yaşlanıyor? Uzun zamandır bir boşluk var bir yanımda. Anlam veremiyorum. Bilmiyorum, sen de benim kadar ruhsuz musun? Ağlasam bir anlamı yok. Gülsem ifade edemiyorum. Yetersiz, eksik ve yalnız görüyorum kendimi. Aynaya bakan adımı tanımadığım sabahlar oluyor. Güneş bana artık hiçbir şey ifade etmiyor. Ya martılar? Görsensen onlara her sabah merhaba diyen olmuyor. Ekmek atmıyorum denize. Onlar da en az benim kadar açlar sana. Meğer ne şanslı insanmışım. Şimdi daha iyi anlıyorum değerini. Yokluğun bana sensizliği verdi. Ne yapsam boş, ne söylesem gereksiz, ne dinlesem eksik sözler, nereye gitsem sen yok. Hayat bana nasıl bir ders vermeye çalıştı, anlamış değilim. Beni ruhsuz bırakacak kadar kötü bir ceza. Ne yaptım acaba diye kendimi düşünmekten alamıyorum. Bir arkadaş, bir dost, bir sırdaş, belki bir sevgili, bir anne ve ona yetecek bir baba. Yatağımda izinsiz yatan bir kardeş bile olamadın sen. Ben seni hepsinden çok sevmişim ki, herkes, evet herkes benim üzerimde seni arıyor. Ben seni düşünüyorum. Geceler gündüzle farksız oldu. Bazen uyuduğumu bile hatırlamıyorum. Ya artık inan bana, neden yaşadığımı bile bilmiyorum. Varlığım kime faydalı? Yokluğum nerede eksik? Ben neden yalnızım ruhum? Ben buradayım ruhum. Senin beni unuttuğun, benim seni hep hatırladığım yerdeyim. Ben buradayım ruhum. Adını koyamadığım şehrin en kalabalık yerindeyim. Ve ben hala buradayım. Seninle olduğumu zannedip olmadığım evimdeyim. Sıkıntıdan eşyaların yerini değiştirmeye başladım. Saçlarım uzadı yine. Biraz da sakal bıraktım. Ne kadar önem taşımışsın hayatımda. O kadar büyük önem ki aslında beni taşımışsın sırtında. Aylarca. Belki kaybettiğimiz, birbirimizi tanıyamadığımız onlarca yıl boyunca. Gittim gideli oyunlar oynuyorum. Kendime yalan söylüyorum bir gün gelecek diye. Gözlerim artık varmış yokmuş seni görmedikçe. Kulaklarım olmuş olmamış sesini duymadıkça. Ellerim kimin umurunda sana dokunamadıkça. Aklım hep seni düşünüyor. Zaten kalbim atsa da atmasa da sana hep ihtiyacı var. En önemlisi de bedenim belki. Neden dersen ruh bedende olur. Ölüm olmadıkça terk etmez. Ben ruhumu kaybettim. Sence yaşıyor muyum şimdi? Ben duymanı isterdim şimdi, görebilmeni, dokunabilmeni ellerime. Kalbimin senin için attığını hissetmeni, aklımdan hiç çıkmadığını düşünebilmeni ve bedenimin içinde bir şeylerin eksik olduğunu anlayıp da geri dönüp bana sarılmanı isterdim. Sana şarkılar söylemeyi özledim. Ne yalan söyleyeyim, seni öpmeyi özledim ruhum. Seni özledim.
yazdıklarını okuyorum. Ara sıra beraber çekildiğiniz filmleri izliyorum. Gülümsemelerine çıkan seni görüyorum resimlerde. Eğer hep yanımdaymışsın da her an görememişim seni. Hep mutlu olmanı istedim ruhum. Sen üzülürken seninle üzülen bir seni bende görmeni istedim. Sorunlarını çözmeyi istedim. Senin her güzel şeyi, güzel olmayanları da tabii paylaşmayı istedim. Elimden geldikçe ben sana bir bedenin olduğunu, benim çok mükemmel bir ruha sahip olduğunu görmeni istedim. Gün gelince, kader bir gün bizi ayırır da, ben ölürsem, ruhumu güzel yerlere bırakabilmeyi istedim. Sana insanların iyi bakmalarını istedim. Seni hakkında hep iyi şeyler söylemelerini ve senin gibi bir ruhun bu dünyaya bir daha gelemeyeceğinin farkına varmalarını istedim. Ruhum, uzun zaman oldu seni görmeyeli. Yüzünü bir an bile aklımdan çıkarmadım. Yüzün, yüzüğüm gibi hep sağ elimin yüzük parmağındaydı. Ve ben onu hiç çıkartmadım. İnsan nefes alıyorsa bir anlamı vardır. Ve aldığı nefesi tekrar geriye veriyorsa bunun da bir anlamı vardır. Ben seninle aldığım ilk nefesi saklıyorum içimde. Sen gelmeden vermek istemiyorum ruhum. İstersen bir kez daha terk et beni ama özlemimi anla ruhum. Hiç tanımadığım bir şehrin en tanınmış yerinde oturmuş seni düşünüyorum. Senin için yazıyorum bugün. Seni gördüm ruhum dün gece rüyamda. Artık söylemeliydim bunları sana. Yoksa sen bunları bilmeden ben gidecektim bu şehirden. Kim bilir belki de tanınmış bir şehre. Bir şiir gibi söylenip omuzlar üzerinde. İnan gidecektim bir gün. Bunu sen hiç istemesen bile. Çalsam bir kez daha gelir misin? Seslensen sesimi duyabilir misin? Buna kim engel olur ruhum? Sen benim tekrar içime girip beni orada sevebilir misin? Ben kendimi yazıyorum. Ben seni yazıyorum. İstediklerimi, özlediklerimi, hissettiklerimi yazıyorum ruhum. Gözlerim kapalı. Resmini çizdim duvara tükenmez kalemle. İçimdeki seni kim tüketebilir ki ruhum? Anla ne olur. Anla beni ruhsuzum, ruhum. Anla beni.